Streaming soon. Pring ko dong. Pring mo lang ko dong. Bisa kadang ma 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 anjil api makai anjil lambat. Gua mah bah. Buka apa bah? Di YouTube bah. Nah, itu tahu. Kak, pakai NJP Kak. YP dulu Kak. Masukin dulu ininya. YP. Lihat dulu HP kakak. Bentar. Ini masukin aja. Wow, mati ke kelom. Tekan ko. Tarik di atas. Lambat-lambat ya. Enggak ada. Izinkan cintamu. Lagi tes. Cinta. Ya. Nih. Abah lagi agak ngetes lagu Izinkan. Ikuti agak request lagu. Judulnya Izinkan. Dang mali ja judulnya Izinkan ya. Di lain api-api request lagu si bare abah menghafal. Abah agak jadi satpam. Surikiti. Surikiti. Kidang mak agak pakai seragam sih. Seragam polisi. Mak agak pakai seragam polisi. Kabai kabai ketebang kami sih nyantol. Oh abah udah jadi polisi ya nih. Yalah pila bakit ni pakai seragam polisi nah. Lagi mepakat ya harga lapah itu apa ngebuka buka bandong. Oke, nah sesuai jadwal pada 3 bulan 17 hari masa dorman kadu berlalu yo. Kijing ne abah Jujurnya kadu sayu. Kadu sayu. Artinya agak teranji, agak terpilih ya, sortir. Sortir. Agak nyortir kijing. Jadi makuti si harga pesan-pesan semangkung telah, tapi ini kan mak lamun bah yo. Tapi ilah kene nyewok ke bahasa kam hana nanam lepak. Ini sakana nangon bibitnya waktu tumbai lagi nanom bahasanya. Lain gaduh ki kijing sana. Apa kita? Nanom. Oh nanom. Uli ki gaduh uli kan diuai. Terus buah ini berenang-renang. Ah, udah ngegaduh. Jinan. Oh iya. Uli itu kan ngecop di lita. Jadi sampai pandai maneh ya bahwa ki kijing hudi tetanom. Ya donan kijing watne ki di ki yang ngegaduh kan anak apa? Buah iwa. Ayo ulai. Nah, jadi di uai. Kidang ki na ki kijing hudi tetanom. Lagi ke apa? Tebang harga pesan kijing sejak pakai lepas mengan lebih je ya tulis go di kolom komentar ya benar pengiriman insyaallah cepat. Kamu menggunakan JNE yo. Baik pun di dalam daerah ataupun luar daerah. Ki abah kadu kerjasama jama jene. Di jene sa lagi puak ini abah kan ya. Lagi nakan. Sebenarnya gelar ni jene lah. Cak di jene-jene kita. Nah, lo nak bangi ni gawo jene. Ya. Apa ini mak komentar ya kam tadi apa di kenyendu. Welcome to live Ahdul Muti. Oke, yo. Ya. Tinggal ini nunggu benot tinggal nyatet-nyatet gauh yo. Beno Harman si nyatet, sapa si kuti haga pesen. Si bangi ini terkepako. Babah ni abah jeno di wat, wat cara masak Ya, kijing sebenarnya terbaru. kan abah aja ngena aja sebenarnya lain kayak aja menu-menu hotel jadi, tapi menu primitif. Primitif. Tapi Oh, yo yo si pernah liak-liak Oh, dia. iya, Oh, oh. Jadi apa menu menu terbaik si terhebat lah nah artinya si si Inji lah si si terbaru ya. Jadi jama puaki yo di Arman ini kita mengkukuh ada cok. Hateng-hateng nggak cawa yo jama beliau karena terus terang beliau ini terus terang lagi kacau oleh api ya gara-gara kijing aja no harus nih ya kadu hitungannya nji lamun cak nah tapi tetaplah karena ya selaku pengusaha dan juga peternak si sangun harusna yo jadi nah ya jadi api bah masak nah sebenarnya ki masaknya sebenarnya masak legendaris sebenarnya. Yo pertama-tama sih ya agak siap program udi bumbu merica terus lada hitam, Wow. serbuk cabe, Wow. kadang lupa. Di bahasa di bumbu utama kamu di kumbai. Tapi kan rahasia tapi. Semua lah. Oh, oh. Miwon. Oh iya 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 iya. Penyedapnya di sponsornya Miwon. Miwon. Oh, ya. Terkepako nah. Terkepako. Kijing si kadu bahasanya kadu lelaja kena kamu salah. Kia tuaga kan terlalu Ngeli, semua bagi lagi kadu ngeli. Dibakar di atas bara, ya kayunya juga harus pilihan. Bak sembarangan. Bak sembarangan. Oleh aroma dari kayu ne, kayu yang dibakar bara aja. Nah, udi mengunggah selera kan. Oh, iya iya. Jadi iya. panggang di atas, setelah bekeng, bengek kon angkat maksudnya. Ah, Kita luar deh. Lepai. Hudi dibakar, katanya lain hadi Lain, rebus lain ataupun api. direbus. Ini kan ki direbus udi biasanya udi ngeli. Udi kan kadang telat angkat. Jadi ngeli. Nah, jadi ini dibakar gaos setelah bekeng udi. Ya, setelah bekeng bengek iko. Kemudian tabuh ke bumbu-bumbu aja no. Merica, lada hitam, serbuk. Yo yo yo. Serbuk kayu manis. Berarti kini serbuk kayu manis mana? Oh, luar biasa yo. Jadi pemirsa yo, artinya abahnya kadu kadu pandai yo, artinya kadu semenjak kira bulan bertapa, ini beliau ini agak apa? Nggak kena kok. Iya, ki ki holon udi betapa na yo. Tata boga yo. Oh, Apa? lain tata boga udi kuliner sebenarnya. Kuliner lain tata boga. Di tata boga udi pembuaan. Oh, iya iya iya. Urusannya buat Cleaner, membuat. cleaner ya. Jadi cleaner abah ya, abah aja kita kadu terjun di dunia cleaner ya. Boleh cleaner jeno ni kan cleaner hudi ki masalah ya jerma jerma Kali awi. Kali awi ya. Kali awi dua. Tapi memang sang tukang urus ke kebunnya abah sakana yo cleaner usaha. Jadi kita nutuk abah cleaner yo. Nah jadi jeno wat salah satu mana bah jadi si dicawak ke jeno bumbu yo. Medok rahasia artinya yo. Memang itu rahasia. Masakan Nusantara bumbunya abah nindi medok si rahasia. Kijing apa? Kijing lada hitam kudu. Iya, sebenarnya di ki kam ki adu bahasa perhotelan di masak kijing rica-rica. Oh, yo yo, kijing Pak kijing rica-ricanya. Ah, rica-rica. Nah, Jadi jadi gua kenal. ki tebatok ku di restoran di api ka manggang di atas meja si api apa? Udi sebenarnya kam di dapur kau manggang. Masalahnya ki Oh, kayu khusus ya. Masalahnya ki kam apabila kam manggang di atas meja nah udi. Ya upamanya gelarnya tamu kan raja. Iya, Masa iya, tuh iya. kain kemanggang negalan. Sekalian kamu sungguh negalan gitu. Ah, jadi kena yo. Kijing ni abah ni kijing rica-rica. Nah, jadi kuti ketebang harga pesen kijing rica-rica Dengan bahasa nih kijing rica-rica bumbu ala kadarnya. Bumbu ala kadarna. Lain bu bumbu nenji beda sih rahasia kok. Abah ni sesuai megang prinsip ya, semakin ya nah ini tetap ya harus mengenal kok jama masyarakat yang pengen pandai bahwa cara olahan kijing terbaik. Oleh kijing si produksi ni abah udi sangun beda aja kijing-kijing si pakai bayo. Iya do ki ki holon udi kayak kijing nih biasa udi bahasa nih lodeh. Ya, biasa lah yo. Nah bahasa nih Wat moneh si di oseng-oseng. Oseng-oseng nah kan resep pinggir Oh, jalan. oh, wat moneh si di api tumis api itu sambal yo. Iya, sambal goreng. Sambal goreng kijing ya. Ji beda. Abah ji dengan cara di api di api apa? Yo nah kam dino olah asane Dibakar ya? Oh, iya, dibakar. Dibakar. Jadi kadar kolesterol, kadar lemak ataupun bahasane zat-zat si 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 jahat udi yang di tetap Terbakar. Oh, terbakar ya. Jadi Bahkan ki cuma dua niat jahat ngani na nyihah ya. Woi, bukan pasti oh, kan kepandaian Terbakar. terbakar. Mak laju yang berbuat jahat. Mak ya. laju yang berbuat Jadi salah jahat. satu penangkal kejahatan monen ya. Ya do. Ki ya donian sayur kijing nah, bahasanya ki ki sayur udi kan udi kado. Kan ki sayur keji mana Ki balik sayur. ke sayur kan ada bebulungan. Jadi kan bahasanya masakan ya. Masakan ye. Ini kuliner aja no. Oh, masakan kijing rica-rica bumbu ala kadar. Ya. Jadi ki ketena jud gelak masakane kijing rica-rica bumbu ala kadar ya. Ada cok pesen ya. Masakan apa bahasanya masakan pedesaan menu para raja. Menu para raja. Nah. Terinspirasi ja ipa aja bah, jangan ngeliat cuku api no. Oh, kan yang lihat di bahasanya udah jadi makanan favorit yo. Apabila pertemuan adat antar suku. Oh, jadi Nah. ketine makanan apa? Salah satu makanan para raja, ketine. Para raja kaladinana. Kaladinana. Oh, jadi menu-menu nih para raja sakana yo. Oh, ya. Kadang kami yo, sangun kami uli cuma si kami kemana sih di belakang kamera tian mesen kijing. Tian agak mesen-mesen yo. Oh. Sing apa ai? Ya. Dan tadi kan api lagi di belakang etalase Etalase perkijingan. khusus bahasanya siput ki nan ki menu menu Kan siput dia laut. iyo ki di luar termasuk kijing ini pun kan menggunakan kijing laut pun. Oh, daco. Oh, ya mak mak mesti Oh, kijing. bahasanya ki Mak mesti kijing bangsa lipa, yo. bangsa bangsa gegorna kan kukunya di siput ya, kukunya siput walaupun mungkin kan benar awat menu bahasane kecot kecot pajak gegap nah, ini termasuknya Ini salah satu ya. Oh, oh. Ya jadi ya motivasi kan ya pedalaman aja no lah. Ya, artinya ya bener Pak Arman cawa jamatian masakan menu ni abah ni beno yo setelah dia buka yo setelah dia ni lain hak Khusus. Khusus lain hak kijing gawo Lain ketini yo. kijing gawo. Ya jadi wat kecot Oh, pajak gegap. Wat kecot nih. Kecot pajak gegap hudi terpajak kena Buat ko ketini sio. tanpa. Iya, hudi cuman hudi harus harus pandai majaknya. Majaknya hudi juga harus bangunnya hudi di data sana. Jadi kuahnya hudi mak mehili. Oh ya jadi nggak kaku ikusan kuah. Kuahnya. Jama wat saya mo ne bahannya abah no. Ya ada kesimaknya juga ne wat siyoh. Iya. Ah, siyoh nak kepa kun oh kan kami je remaja mah pandai kepa cara mengkonsumsi siyoh. Si baik. Artinya apikah kam nyiap ko kecupan, apikah kam si ngecup ko teknik Uni, kritian apa iya. apa? Sebenarnya ki siyoh hudi dalam ki ki bahasa apa nih? Bahasa Indonesia ini apa lah? Siput yo. Siput siyoh. Kira uni siput Kira cak itu kan siput siyoh. Oh, kategori, oh, nah. kategori Jadi- makanan laut ya. Karena siyoh hudi termasuk cara mengkonsumsinya sedikit berbahaya yo. Harus didampingi para ahli sebenarnya. Oh, nah yo. Jadi artinya makanya Arman nanya yo jamaah abah. Cara mengkonsumsi siput yang Sio. sio. Siput Lain sio. siput yo. Lain hak siput makanan ha Ya, ha wat gurita ne, wat na segala wat gara ne lain. Ji siput sio. Ha, cara sio. mengkonsumsi siput sio. Si resok kam di Bandung-Bandung. Iya, Yo, oh, yo. biasanya dua-dua balak. Dua-dua di balak, Ataupun di pantai-pantai. Wah, wah si gelang ne. Oh, ataupun sio-sio si lucu. Sio. Nah, jadi benar abah, apa cara cara mengkonsumsi si baik nah, Bah? Oh, sebenarnya ja, cara masak nih yo, apabila misalnya tiga go sio dari jak wai balak nih yo, jadi biasanya untutnya tutup, tutup. Alasannya? Ah, udi udi alasannya ula api cak ditok ko, padahal udi kan bahasanya tabuh nih wadisan. Di hulu nih nah. Di Di putut, di tabuh nih. Nah, cuman uli karena kam memerlukan apa ruang udara Iya, heeh. Ruang udara karena di desain benar wat pelatihan ngecup siohnya harus semangkung kam menuhi hidangan nah kam siap kopai pakai pelatihan. Apa sih agak mesen siohnya Pak. Heeh. Kan ten mak paham kan Nah, paham. Katung kok sepaci ya lah yo. Wat tumis, wat gulai taboh, wat rendang. Rendang sio. Rendang sio, wat mana. Terus di desain benar kan tersiap kos piring luni udah pakai pelatihan. Semangkung tian mengkonsumsi si sebenarnya. Betul benar kan, Bah. Muat kan. Nah, muat. Oh, jadi semangkung tian ngani, kadu tersiap ko dengan pelatihan. Ya. Nah, sebenarnya ini adalah metode trik dagang kam. Iya, Karena sesungguhnya ki menu utama ini misalnya satu porsi ini kamu ngejual 25.000. Pelatihnya dia 30.000 loh. Pelatihan bayar. Oh, pelatihannya bayar. Bayar. Jadi dijanji lah. Bahasanya kan keuntungan. Nah, ya. Simak di halu anda netian. Ya. Boleh masalahnya pelatihan ngecup sio ni pertama di gua kopasi bibir kamu nah. Iya iya cara ngecup sio. Semalu. Oh, iya cara. Jadi malu. Jadi kirang pagun abah sih gini pelatihan. Iya, pagun. Pertama di bahasanya tegegoh kok bangu kami. Sio. Ya ya. Tempel ke sio. Nah, kan keji jenuh lah. Dadakan kan seketika. Nah. Jadi sio di kan kuah lubang. Jadi jenong kan si pun si di guna dia. Ya masih ditutup jenuh. Sisi pasti jangan terkecup udah. Ki misalnya udi kamu di ngecup udi si di hulu yo. Nah, dikecup di hulu apabila nih hama luah atau maluah bahasanya anginnya terlalu balak udah yo, maka kecupnya puntut pai. Oh, kecup ada buntut. Kecupnya buntut ya terkecup kan ngompol udah yo, anginnya udah kedap udara ya. Kemudian balik dulu kecup luar. Kita ngecupnya sekaligus api kepa dengan sekaligus dengan cuman walaupun sekaligus udara udah tetap di dalam mulut udang sampai mi tenggorokan karena dia kamu ngecup sekaligus mi tenggorokan langsung kuku di dalam. Oh, nah, bahaya. Lepas yo. Selek kam. Kayak mau di desain misalnya si katong ini ya ini mentunang karena ya. Dua sejoli lah. Taruhlah sepasang. Kemudian tian di sungkan karena dua agak ngecup-ngecup nih dia. Pasangan. Dan apa nah? Jadi buat solusi kam menyiapkan bahasanya ahli kecup. Jadi kam si tukang ngecup. Kidang sekedar ke kecup dekat kidang lepas ya. Lepas. Dia lepas sudah panggil apa tekukuk kedot. Jadi sejoli aja lah, mak perlu buya buya. Buya, tian tinggal ngerti kan di Jadi inilah ya bonus intinya kelebihan rumah makan yang abah ni benar lain rumah makan di sebenarnya ya api bah. Niku je api lah sejenis api. Dan hak rumah makan dan hak restoran lain yo. Ki kam je ki olon kan rumah makan, restoran ataupun resto ataupun api. Ki di abah ni sebenarnya kedai. Iya. Jadi bahasanya karena kam bahasanya nyanyi kedai aja untuk orang-orang sih lagi kasmaran. Iya, Jadi ada remang-remang. Remang-remang. Nah ya, jadi warungnya remang-remang khusus makanan sio. Sio. Sio, kijing, kecot. Termasuk kecot pajak gegak, termasuk kecotnya sebenarnya sio sih asli bapak. Oh sio dah, tapi masih kecup kecot yo. Reman ngebayang kok bah, ngecup. Walangka ngecup. Jadi biasanya kamu di nyiap kok kacang piting. Oh iya, jadi kacang sangat kadu disiap punya ija tapi lupa aku gusung lenganan. Ini aku di sini tusuk gigi ya. Oh, tusuk gigi. effort jadi cungkil nah. Jadi lagi wat Wow. gede. Gede. Jadi kena ayo ayo. Nah jadi mau kongsi Pak Arman yang Pak yo jamaah main nak mari selamat dawaga selamat petengah bolo yo. Inji pembahasan mengenai warung remang-remang ne abah si haga diciptako. Jadi aram abah kan inji kan haga panen kijing. Jadi panen kijing ya rada kecewa karena hasil kijingnya mak sesuai dengan harapan yo. Lamun kijing si ma ma, ma sempurna yo, oh, hasilnya setelah ditanam. Oh, iya tuh. Jadi waktu na kam begeluk-begeluk beli bibit kijing enggak mak terpaksa aku dipak kijing bakas kijing. Nah, yo, heeh, lah yo. Makanya abahnya agak nah ya jadi nyuna agak banting setir jadi jenone agak diekspor bakangna mak laju diekspor akhirnya ya golah tegalan ba yo dengan menu masakan kijing rica-rica dan juga kecot pajak gegak. Pajak gegak. Nah, ya salah satu menu-menu nih ya. Arman nagu pajamaen meru selamat dawah yo. Lesehan kaduat bah. Ada dulikan si Makung. Iya salah satu nih yo sangon ketamo nih yo. Pokoknya inti utamanya di jengannya abah ini kir ruang pakai api bahasan pakai mengan menimatin ini cuti. Iya. Nasi bakal audit siap kok pakai dedolek kan ya. Iya doh, udah pakai dedulikan yo. Boleh abah kan nanya yo misalnya ki wasiageku Lampung bukan, Lampung Pak nah. Dedulikan di situ. Dedoler Habis makan dedoler. Dedoler. Oh, kan udah siap kau jangan dedoler. Heeh. Uli Lampung je identik nian ya kira jak mengan. Jak mengan, jak meji. Nah salah satu nih Arman nyapa-nyapa be yo. Bah yo. Bang Juli selamat dawa mone X Manet Channel salam jak pesisir barat Krui salam angkon jama X Mehmet yo channel yo. Si kadu hadir mone yo si jak pesisir barat yo. Ya, Salam mane betul kuol ya donen lagi ngebahas kuol yo abah jama Arman lagi ngebahas kuol makanya dibahas getah oleh semangkung kam negak ko. Tapi anjungan pakai rumah mak api Kan api api jeno yo remang-remang warung remang-remang na jeno kam harus napai yo. Jadi ane absen painya bah kan tu ke santet beno. Yo beru yo dakung haga nyantet-nyantet pai ketu benglikuh mak dikini anda ane abah pajak api menu kecot pajak gegak. Wah niku mangku ngerasa kok menu kecot pajak gegak nih abah yo. Bumbu ya lala nih. Bumbu ya lala. Lesehan kaduat bah belajar di pa menu kiong mas mubah kiong bebai sai mak laku. Ya don nih lagi terbahas yo. Jama Parles selamat siang abah jama abangku selamat dawah mana ya jama Parles yo. Nah jadi minak maki sunjene abah nji yo ngeni pandai jama kuti bahwa produksi kiong mas kiong api kijing ne abah lagi menurun. Iya, termasuk katanya gagal lagi, lah yo. Lagi kolab lah. Kolab karena waktu di nana abah maksi pak nyortir. Maksi pak nyortir. Jadi di uli kijing bisa harusnya memang per 7 hari yo, seminggu dia harus disortir. Kimuat yang sekohan, sekanian. Sekanian. Iya dong. Jadi jeruk makan jeruk. Kijing makan kijing. Kijing makan kijing. Ya ya ada nah. Uli termasuk kijing ini salah satu adalah hewan si kanibal. Jadi ngani wah ini yo. Ngani wah ini. Cuman uli nah kira uli bang ini kijing yo walaupun ia kanibal, uli ya mak mak sebelot dong na yo. Kepake dah. Tian uli Sekecuk. Dikukum-kukum sampai mutah, apa korban di. Dia utah keluar. Di korbannya kan mutah apa peko. Gila, unik nih binatang kijing. Makanya apa? Di kijing ini sangat bahasanya sesuatu si daya jualnya di kelas ekspor. Iya, dan juga ya jama mina kutik ya agak nyoba-nyoba bisnis kijing dan sembarangan. Ini harus didampingi oleh para ahli. Iya toh, terlebih-lebih kira naga buka-buka. Tapi yo nau-nau abah na uli abah sukses. Sukses gara di sio. Oh, di sio, di kiong. Kepake ulun celaka, bebek nekatan. Nah, Haga buka rumah makan si sio mone oleh nah. Nah, yo jama meru, parles segala macam kuti. Kisangun haga buka. Tapi yo rumah makan dang nau abah lah. Si bahasanya dang si dang si gegoh. Si mengandung resiko tinggi. Risiko tinggi karena berbahaya yo. Bebek ketika ngecup sio, ki maknu tuh kepelatihan si benok. Jadi berbahaya. Ada cok kata nah. Heeh. Contohnya kepang ni ke pelatihan nah bah pelatihan semangkung kan yo nyi Arman ngani pandai. Jadi warung remang-remang sioh dan juga kijing rica-rica ne abah nyi beno. Beno wat pelatihan si wat si misalkan Iya. pesan abi pesan Misalnya, sioh. iya dong. Misalnya ya agak sioh api, nah, masaknya api. Jadi kamu nangol siap bisa. Kayak mana buat bumbu spesial ya khusus pakai ne tapi kam Lampung dia buat sekuit sio. Sekuit sio. Sekuit sio. Nah, ketika aku pernah nih sio sekuit sio No? ya. Heeh. Khasan mah aku pernah, Aku aku pernah. ngedo sih. Karena Nah. memang alhamdulillah kalau diciptakan abah. Iya ya. dong. Nah, kamu di di dalam menu di berinovasi, selalu ada yang terbaru. Terbaru, Nah, heeh. menu-menu terbaru di pasti buat keluar setiap 3 hari sekali. Sekali ya. Jadi kayak juga menunya abah yo, misalkan kutila katong kan kemis, mak gegoh jam makan kebu nambi. Dang sekali ha mesen nah. Mesen ha uli kayak ha kani hinji yo gegoh en meru jam 14 ha Ah, ah, mesen katong. katong misalkan Haga menune agar kan hiji coba contoh. Rendang sioh misalnya. Misalnya kan hiji rendang Ah, sioh. Rendang sioh. Ha ya cerita jam makan ne yo. Di rendang sioh. Buat rendang Pak, kami sioh. di. Heeh. Kami kan kebu beno. Mengedo Mengedo lagi. Kaduan menu terbaru. Karena yo menunya abahnya setiap hari berganti yo. Selalu ya berinovasi. berinovasi. Heeh. Selalu ada yang terbaru. Baru mak sembarangan. Ya terinspirasi anja suku pedalaman bah yo. Iya, karena kan Sekuit kijing. sebagai Nah, sekuit kijing wan uat. Oh, oh, sekuit menu uat. di seneng uat. Bahasanya nah menu andalan kami yo. Untuk Jadi sekuit-sekuit. Nah. ki sekuit kijing ya terus terang yo. Aduh, artinya menu pertama sih diciptaku andane abah yo. Tapi alhamdulillah kadu memang kadu Ya, kadu di dong. Pak Ipau dia kadu pesen. Ya sebenarnya ki alhamdulillah gantan jio ki di sekuit kijing ni ganta kadu dipesan pakai acara-acara adat gantan. Termasuk kadu menu mewah. Kelas raja. Kelas para tokoh adat. Para tokoh adat. Ki misalkan hak uat sidang adat pendiapa kusara yo. Tian pasti Pasti menunya nah. kijing ya. Kijing. Jadi mak jadi sidangna ki mak ngedok makanan sekuit Iya, kijing. dong. Ya alhamdulillah Bahkan, yo. Minggu depan dia kedua pesanan agak sidang paripurna nih. Api. Anggota dewan di sini. Cak kadu babas kadu cakak mitian mana? Nah, jadi kan karena api yo di antara anggota-anggota dewan di Wat tokoh lamun adat. tokoh adat Oh, juga lamun. oh, Kadin jadi oh, oh. dewan, Mina Mina jadi dewan, Raja jadi Haji. Minan. Oh ya, Jadi dewan. pengiran jadi, Jadi, dewan. Alhamdulillah bahasanya siapa sia abah juga terima kasih sama Tian yo kadu bahasanya adu nyebar luas kon. Adu mempiralkan kan ya kan tadi yo menu-menu nih Iya. anja. Ya Abah Put, si Put ya Abah Abah Put. ya, Abah Put ya Abah Abah Put. Jadi rumah api warung remang-remang Abah Put Abah ya. Put. Abah Nah Put. cuman mana dang bahasanya dang ngado pemekekan si negatif yo singitanin ngis remang-remang. Ya, dang yo nggak jadi kasi lebon ngepai si si negatif-negatif Boleh lah. kam tidak bermain di hal-hal Di hal nah kepak ya remang-remang hane mak ma. Jadi kan bahasanya menciptakan suasana yang romantis. Iyo. Nah, nah. Upamanya kama terang benderang aduh Oh, oh, oh. sa aduh goda. Memang na kam ku mall. Si jelas ki ha agak terang-terang keji. Ya. Malaku. Malaku pelatihan. Maka nih buat rembang-rembang, ulih jikan buat pelatihan ngecup sioh. Ah, jadi kita terangkat bang sing gila lawi Jadi mudah gak ulun. Kayak saya nih jerma yo kan uli pelatihan nih abah kan mak sekaligus yo hak kuah jerma. Iya, mu. Ah, bener sih kita terang jak jauh ngeliat. Ngeliat. Mau sanutan pelatihan kamu nih. Mau sanutan jak jauh kau nih. Wah, dia ceca main HP direkam. Ah, direkam. Nah, salah satu artinya yo rahasia Trik, nah. trik. Jadi mak Trik sembarangan usaha ya. sama gua, nah. Jadi kepahak si kamu gua ngada ke pelatihan mak jadi jerma mak Misalnya ji parles nih yo. Ah, parles katong agak bahasane siuh rica-rica nih. Bahasane pedas 25. Nah, pedas What 25. level, what level ya. Di pedas 25, pedas 50. Nah. Kayak ya kan gengsi yo parles nih ya jama tunang nah geng ngecup. Ngecup, Ngecup sio. Nah, jadi mukau kena. Tolong Bah, tolong what jerman kono bah nah. Nah, ya salah satu keuntungan kuti ya kimi di warung ne abah nya beno ketemu hak kuti mak kesipak dia cuma nih pesen Buat jasa jasa pengecupan. Nah, jasa pengecup Sioh. Upamanya ya tian gua mentunang atau kan tian mengan sambil mesra. Sambil sambil dek. Mana kan matan uji. Bagi kecup sedaco. Si bodoh malah. Iya, mah. Bahasane tunang alanku bang. Kok ngecup na. Kok ngecup na kon kok lolos. Jangan ngecup si bare. Ah, nah ya. Si bang bah. Ki jama mina ketebang harga pesen. Ya, dacok telepon lah. Jadi kam dacok nyiap ko yo, ki misalkan ane, bah pesen sio rica-rica ataupun tumis sio, tapi si kadu dikecup. Ada tengecup na abah. Tengecup na abah. Jadi dacok, dacok tapi pesan pa ya. Dacok via online ya kan tadi. Ada bang iga lah. Jadi nah yo menu-menu ni abah. Ya sebenarnya menu nji abah terinspirasi gara-gara dia sebenarnya kam ki haga kam ki nangon api bahasanya kam orang cerdas ya, orang jenius. Inspirasi dia katong nih dacu jaipa. Iya, Bahasane ja lalok singgah di koreng kok kam dacu inspirasi ya. Jadi api kena yo, nah yo berarti mak sembarangan yo. Sembarangan. Abah api ji bah? Siapa anda? Siapa anda jan? Saya Amroni. Oh yo, atau bang Ana. Ya, nah, jadi jama kuti yo ki harga pesen ki misalkan beboh beno yo, dacok pesen online. Jama en meru si kamu gua abah nji mangkung do pel api bahasane karyawan yo. Iya. Nji salah tolong disampaikan ya, Bang. Heeh. Kekuan mone yo sebenarnya ki uli karyawan sebenarnya abah nji dacok menangani untuk saat ini. Cuman uli abah nji kadang sedih ngeliat kayak kamu lihat nganggur ya, ngeliat kayak kamu nganggur menghidup penghasilan sementara tian harus buat pengeluaran. Abah nji ki ngeliat gona kadok sedih kasok tili lu na abah udah ngeliat kayak si nganggur na yo. Apa cukal bakal nanti yo. Nah lah, abah menciptakan lapangan kerja. Ya, luar biasa. Sungguh mulia hati abah. Cuman boleh kata aja, kisi harga jadi karyawan, bahasanya lain api yo. Ki di abahnya negara kan pertama Yahudi harus buat keterampilan payo, harus nutup pelatihan. Iya. Mak sembarangan. Mak sembarangan, semalo jadi karyawan mak sembarang rekrut. Mak sembarangan. Walaupun kayak abah juga harus memperhatikan keahlian ya. Dan oh berarti nepotisme nih abah nih mak daco dia nah hebat ya profesional. Abah sangat profesional dalam merekrut karyawan. Jadi karyawan siaga nutuk bergabung di perusahaannya abah, dia harus lolos dari verifikasi ataupun lulus tes si kadu ditentukan andahnya abah. Bukan berarti abah aja bahasanya udah milih pilih kasih. Iya, misalnya seandainya kayak haga ya punya medo kalian bah kung medo di bidang bidang pengecupan, bidang pengekai. Beno apa sih ngelatih nih sampai ya pandai, sampai ya ahli. Dan kusaran kok bagi abah yo setelah ya beberapa tahun kerja jama abah, kusaran kok ya kini dia mandiri, iya, dia sukses. Wih, nah, luar biasa ya. Jadi pola pikirnya Abah Nji menciptakan suatu lapangan pekerjaan dan juga yang memberikan ilmu, peluang dan juga untuk usaha nenggalan. Nah, dan di desain meno Abah agak istilahnya water yo karena ketika karyawannya Abah Nji no kain ko buka nenggalan, Abah udi memberikan modal juga istilah nanam saham lah di sana. 30-50%. Kidang sih paling jelas kertubang misalkan makanir kain ko putih kain ko dibuka bah yo. Misalkan abah bangkrut kan abah dah cok kerja dengan Nitya. Nah, salah satu yo. Salah satu bagi kayak mana? Abah ni seandai pun yo misalnya bangkrut karena suatu hal kena yo. Abah nganggur yo. Bahasa tarik no, jadi kena yo en meru jama parles yo. Kidang sih jelas buat pelatihan khusus si pertama sekali hudi kuti na manen kijing ataupun manen sioh pai. Hudi pelatihan si paling utama yo. Dang ulih dilihat semaluk-semaluk iya langsung buruk di ruangan lain. Kedua pelatihan hudi nenong jenis sioh ne. Jenis sioh. Uli wasi junjuk sioh dara, junjuk sioh wai. Bahasane hudi api sioh na je. Amfibi lah nah, sio amfibi. Sio amfibi si dacok ko di wai, dacok di darat. Berarti kecot. Ha ya, salah satu nih yo. Jadi mak sembarangan ya. Jadi jama kuti sunyi ne ketubang hak kuti ha mahap ji lain mana hak anda ne api-api yo. Ya kuti oleh akrab jama abah. Oleh hak khesok tungga ataupun na jadi agak agak tanpa keahlian odi injuk ne payah kuti yo. Oleh abah juga menjaga cita rasa dan mutu di masakan nah. Mak sembarangan lah yo. Jadi mahap yo jama puari-puari lain abah mak agak nulung. Lain jiwa ni abah lain kena. Abah ni nyepok je masih profesional. Jadi Aki Arman ko mangkung tentu diterima. Ya do ya harus nutup pelatihan Pak. I memang dalam pelatihan 3 bulan lah ya betul mak lulus terpaksa ya bagian belakang. Yo. Jadi oleh aku tinggal lihat oleh Arman khesok nama aku tentu karena cara ngecup udi juga mak sembarangan bah yo. Cara ngecup, cara manen, cara terus api menggang kijing rica-rica jeno yo. Cara ngeboboh ko racikan bumbu. Jadi bumbu dia ala kadar. Ala kadarnya. Bumbu ala kadar, bukan masakan Nusantara dengan bumbu ala kadar. Yang berinovasi jak terinspirasi jak suku-suku pedalaman si selama ji abah ji kan kadupi kabulan ji kan bertualang di pedalaman ya, jadi ya mempelajari ilmu-ilmu. Iya tuh. Sisi selama ji tian kan untuk konsumsi keluarga. Ternyata setelah abah ngeliat jiwa peluang. Peluang bisnis lah ya. Peluang bisnis kuliner. Si sangat sangat menjanjikan lah ya. Sangat menjanjikan. Oh, jadi mak sembarangan bah yo. Boleh si jelas keji lah bah. Masalah nyuknya si siput-siput na jono sangun menjanjikan sangat luar biasa. Ki selama ji holon mi di api mi rumah makan pinggir jalan ataupun restoran yo siput menyediakan makanan siput namanya. Jadi di sana ki menurut apa sih nah udah biasa nah. Nah udah biasa dan api mak aneh lagi. Ma ma njilah yo. Ma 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 ubah ma aneh lah kan ngelihat. Kayak mau di sana wat gelah menu-menu di si api si kadang bagi kamu di termasuk ya wat penipuan lah. Menu netian ini wat penipuan bagi kamu si mak paham yo karena di sana aja lamun tebak-tebakan kamu si salah. Nego contohnya di sana goreng cumi telur. Ya menurut kamu kan kamu waktu ngani nanti uli talui cumi. Talui cumi. Oh, bang setelah tekani setelah kamu telak bang talui biasa. Talui biasa dicampur cumi. Nah, artinya nalah tian yo temen do nambah. Lamun do bah. Sistem bah pernah Arman mi di mengan di dipa. Telur mata sapi. Nah, ini kan kadu sangat sangat menipu yo, menipu para kamu kadu ngebayang oh, kadu ngebayang harga ngani telur mata sapi. Ya kadu pesen. Aduh pasti kamu bayang kok mata sapi. Mata sapi, uli telur bulat mata sapi nah. Uli telur mata sapi. Setelah dihidang kok kan ceplok ceplok biasa telur. Agak protes kamu kebagan ya tuh kau nasa. Di pemata sapi nih, kan. Nanti nih abah mah agak sih guna-guna yo. Abah nih dengan menu gelak-gelak menu si real. Si real mah agak nipu. Seandainya bahasane sio telur api bahasane tumis sio telur nih. Jadi selangmu si tumis sio telur. Sio telur. Si te sengaja ki abau di real uli masalahnya kam senangon nyepok sio si lagi si nalo ya si kan ini dicek cek ah ya ada wat mone ketine dah coba. Jadi menune pepes telur kiong mas. Nah, pepes telur kiong. Pepes telur kiong. Udi salah satu udi kan kiong udi kan lamun tahu ini yo. Udi kepakasan tahu kiong mas. Udi sebenarnya udi kiram bahasane kiram ngolah nih mak pandai cara ngolah nih dia. Udi termasuk nih enak kam ngani ini. Di telur kiong mas dia. Telur kiong mas. Cuman kiram pandai ngolah nih kadu tekeni bahasane bumbu-bumbu gego mentega India, tekeni mentega India terus tuh api lada hitam Afrika. Richard. Oh, yo, oh. Lada hitam Afrika. Lada hitam Afrika. Berarti apa bumbu ji mak sembarangan. Iya, Bah. ki ki apa aja sebenarnya yo mungkin holon men, ane biasa gawe sih ane bumbu-bumbu saya juga lama. Cuman apa aja ki ngusung ko bumbu-bumbu nah langsung jak negara. Oh, jadi nalah ya mak semua. Jadi abah ji manfaat ko ko wahi-wahi situ ni. Mie pun mi, abah di lain nak mie lain nak biasa aja. Bangladesh kau. Abah biasanya jak akap yo Wah. beras Beras Arab. Beras Abrani. Oh. Misalnya. Ya buat gelar gelar Abrani. Yo. Beras Abrani. Beras Abrani, heeh. Heeh. Cak sampai gelar Abrani nah. Gelar ni begini Oh. Desa ni nah. Heeh. Dan ki oleh hak mamak top tan ni abah dulu kata mamak terberani hak. Mohon mak abah. Ya abah dia. Bahasane ki tukang sabah kam di jatuh batu dudi lamun yang lu kesah. Iya do mak gegoh ni cak sabah ni goji ni. Cak bahan mak kuwai. Mak kawai. Lamun lamun di jalan selabida. Nyabah ni kam di jalan kan agak lamun lamun uai. Oh, oh, mak Padahal jadi kan uai na mak ngaru-ngaru gagal lamun naga cuti ni di Sabah kan. Sabah. Jadi padi padi Arab Abrani yo, salah bias Abrani ataupun lada hitam Afrika terus what serbuk kayu manis jak ipana. Serbuk kayu manis sudah kamu katong ko jak Bangladesh. Cak jak Bangladesh kan lamun wat guguh hak di daerah Rusia, ya, di daerah Brazil kan untuk masakan abah di walaupun ya sebenarnya kayu manis daerah kam di lokalan je pun lamun nah. Cuman oleh cita rasanya udi perpaduan jeno ja negara anji negara anji negara anji kadang ki mak sesuai udi kasane udi go api yo bahasane salah sekengat. Oh, maksud Arman bah. Berarti abah nji yo menu ni abah bahan pokok goh kijing sio di lokal. Ya lokal. Tapi jadi pemanfaat ko menu ne ki bumbu ne. Bumbu. Ah, hudi jak berbagai macam negara. Ki kuti mesan nasi hudi beras Abrani gelar ne, ki mesan kijing rica-rica hudi lada hitam jak Afrika terus dicampur dengan mentega India. Mentega India. Jama terus wat kayu manis jak Bangladesh. Yo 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 yo. Jadi kena yo mak sembarangan bah yo. Boleh setiap menu baru di abang itu mempelajarinya sampai 3 sampai 4 bulan. Menu-menu abe bahan-bahan perpaduan. Inji campur inji cocok muat macam sampai cocok sampai sip nih sampai di luar kok di setiap per 3 hari nih. Ya, anji wat puari nji ja Miss Rolling yo si wat jak Depok hadir. Nah jadi jam puari saya di Depok Jakarta yo seputar Jabodetabek lah yo. Ketubang harga pesen bah kepah. Iya, boleh masalahnya abah juga abah di tidak membuka cabang di kota-kota besar. Oh, mak buka sengaja ya. Sengaja mak buka. Kabarnya kalah sahi mak aku. Nah kan tetep pekeh kemana ya. Kabai ketebang oleh-oleh kan di pasaiwane balak. Kayak saya ne ketebang ulun ni rurah. Oleh dulu lamun du di Kiong Mas, lamun nak beno. Ya do beno. Nyadang di nyadang kham si kena. Baca kisah namun harga melalui via online ya. Jadi ane dani pernah talawi penasarannya bah kasane nyonyoh nengis ne. Nyonyoh yo sangun menone abah nyi lagi cerita kok ketika kadu nyonyoh yo mak sembarangan ya. Nah, bahasane ki kadu pernah nyoba. Yo alhamdulillah lah si pernah nyoba. Mak mulai lagi. Bebohnya. Kita muat ten odi. Saki laga nasi Abrani. Dia semaku sia. Jadi lain yo, lain mak bodoh anda ni na lain. Kita boleh. Sebenarnya kecil yo. Nji lah yo lidah sebenarnya. Yo, Ki abah nji dalam hal menu makanan nji kata si kupermainkan ini bukan masalah bumbu dari negara, bukan masalah genah, tetapi soal pacarannya mempermainkan lidah pelanggan. Lidah nah, ya bahasane kikuti resok nonton SpongeBob. Ayo. Jadi gegos SpongeBob ini kan nyambu ko api ja api api bahasane si kan nih. Krabby Patty ini hudi kan mak sembarangan ya. Ya Rahasia, mempermain iya iya. rahasia. Ya mempermainkan lidah pelanggan. Lidah pelanggan. Jadi salah satu menu apa ya, cara unik nih abah main ke menu. Ya benar kan? Ya kada jangan ngani isa. Apa umah bangi. Ha ni sai. Ya jangan bebangkilan kan sedup nih halah nah ya jadi ngakak kan berdebat nih udi kan nah udi permainan udi Jadi contohnya juga Kampung Bay ya. Kampung Bay ini kan lagi bahasanya menu si gelak nih luar ya. Gego hotdog, hotdog, pizza, pizza, Krabby Patty. Nah, ki kam nengis nih kau di naje makanan luar gitu, McD lah ya. Kamu di jone moto nian nyoba. Namun setelah kamu beli si gelak nih hamburger di, kamu beli tekan sebelumnya kamu Gugu gawo. Aku kecil kuak ngani lah. Gugu gawo kena mone. Nah, cuman ulih nji lah. Bahasanya tian kado api mempermainkan lidah Ya, pelanggan dah, sih ya. Labung, labung. Labung, Labung, labung. Jangan kutis gedok kekangan. Labung ya. Ayo nak kena ya jama Kiai Regong kapan abah du nyanyi film. Insyaallah secepatnya ya. Heeh, benar secepatnya. Yun nen belum ne kuakan ini buat buat perdana ya tayangan perdana si ungu bate tikam ne minak mau rigoh pai lah ya benar sampai di naluhot. Nah jadi permainan menu ne abah di permainan lidah. Permainan lidah. Jadi ki udah ya hal kiram nengis api si aneh nih masa tukup kijing. Nah, heeh. Api si aneh nih bakar kijing. Bakar kijing. Sewit kijing. Iya. Aneh. Nah cuman ketika ya kadu di lidah. Oh, jadi ada Aduh ya kuku lembangu. Di sana lah sensasi. Sensasi mah. Jadi kasau di jukpa. Jadi keunikannya yo sensasi kasa jak masa kena abah di duno tidak bisa diceritakan nona lo. Nah makanin na jeno. Bas kaki ya beliawan. Nah kana na jeno yo. Ulih anda hane mak dah cuk diceritaku na jeno ten kan bebangkilan. Hane sai khazah nji. Kasa api ya Oh, cik kini ku cik Kok ji rasane ne. Kijing rica-rica. Jadi kani lu nah kok ji rasane. Ya hane sai sumang. Nah, nah si disebut permainan lidah. Jadi ma mungkin ya abah abah anjing kadu kadu ahli lah yo dalam segala. Ya, Jadi kikuti ngemandang hane api sih kepandaiannya abah nama sembarangan. Memang ki jadi luas sih tampilan biasa. Biasa. Api. Alhamdulillah yo pesanan-pesanan ki untuk pakai para para tokoh you know kadu keso abah yo abah abah ngemasak tapi mungkin masa iya abah cuman masak ngemasak kok para para tokoh gawo. Ya, jadi kan bahasanya ya abah nih je Kenyit masyarakat kecil. masakannya abah nih kan dinikmati oleh semua kalangan. Nah tujuannya jadi mah agak membatas-batasi. Oh ya toh seolah-olah abah kan ki abang ngerasa berdosa ya kayak misalnya hanya menyiapkan untuk para tokoh, Iya, toh. untuk para raja, apa rakyat nih? Oh, oh. Sikam si rakyat. Agak mak ngani mak nyuba ada sikam. Lilisan lah abah. Pasir. Nah jadi kena yo, makanya abah nyi nyanyi ke warung remang-remang, kenyin si masyarakat-masyarakat jelata lah yo, gacok. Pernah nyoba ke warung remang-remang. Nah, ane muat urusannya makanan para tokoh. Nah, kan yo Kabai. Dan kabai yo jama. Nah, kayak sih pasti di sana memang aduh setelah kamu menikmati hidangan di sana buat spesial bahasanya dengan dedoleh. Dengan dedoleh. Oh, setelah berkekanan jak mengan-henga. Buat dengan dedoleh kena. Ya, uli masalah duit abah ji, masalah duit ini tidak dipertanyakan. No. Nah, misalnya mengani sepupu apa? Ini ada cok belum duit kos roti. Kokok. Dang mah harus duit 1000 rupiah betul. Nah, ya. Mengan. Jangan ada doleh. Dedoleh. Dang oleh kabai. Anda dedoleh. Agak pedom dedoleh. Oh, ini kabainya aneh kan yo. Jadi kadu disiap ko dengan dedoleh yo. Jadi ki hak petijak mengan henga. What menu tambahan lah menu. Kan bah yo? What menu cuci mulut. Iya, cuci mulut. Kayak mone di sana bahasanya buat api pelayanan yo setelah mengan dedoleh buat pelayanan cabu uban gratis. Nah yo, luar biasa yo. Cabu uban. Jadi gagawi dedoleh sa. Kutikan wat ja cuci mulut ya cuci mulut benar warna. Jadi wat cabu uban kamu tuh yo sina di secara gratis. Nah, jadi lamun lah yo Menu-menu si haga di aku anda ane abah. Khusus pakai ini para pengangguran. Iya doh, satu bang minat. Minat ada cok kuku gopai. Oh, bapak. Nyoba pak tidak kan. Si jelas nyoba pa yo. Allah kita. Labung di Jawa aki. Ah, Nah, berubah dengan berubah dengan yo. Ah, kada mak apa ke dia? Kita berubah dengan yo. Kelom kidang yo. Pak. Yo, kata bang Kena gopai yo jama minat mari. Inovasi dan motivasi ya abah. Jadi kutiki sangun minat jama menu-menu ni abah ya pesan online nya dah cok. Ah, ini juga jama si membutuhkan pekerjaan dan juga dah cok ngelamar jama abah. Nah, jadi jama kuti sunyi ini sekadu hadir Arman jama abang ucapkan terima kasih kadu hadir di channelnya Abadun hiburan dawah tembang garam nah sebatas hiburan mungkin nanti jago payo sekam akhiri bila topik walidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat kerja pencari rupiah. Iya. Nah motor. Motornya ya dong. Oke.